Kok sathani chwng je srai srai saimaya, chwng srai srai saimaya wngmani ukulogo hwnkhe chini ma pha chwngno phwrwng tubumani, borok bo chwngno Kokborok sathani chwngno chubakha, hai phano borok srai srai khe chwngno sai tubuliyani bagwi chwngbo obo haino srai srai khe sai manliya na hinwi kha chongo. Tabuk jotono chwng chaitogwi tongo srai srai sanani bagwi. Thinango chini cherairok srai srai khe sai mano hinwi ang khao chongo. Hwnkhe chini phayung Dhanuraj chwngno bwswk kaham kok sai kwlangkha, aboni bagwi bono belai paiphlaiya hambai yapharo. Tai chwng obo hai kheno jotono chaitok lainai, nok nukhungo tai baya sak baksa lama rogo malai lai phuru phano chwng srai srai khe Kokborok sanani chaitok lainai. Obono ani kok narwgwi orono ani mwthang chwng. Belai hambai. Asko sir tei chini tangphang tong borokno o kok salai kha khai de man chwng khlaina nango. Tang hinkhe chwng kwbangma thaio panda khlai laio, tongthok laio. Jora bai baksa tongthokna bo nango, phiya ba jora bai baksa tamo wngwi tong, abo chwng naharna nango. Hwnkhe batai laimung hai bo wng tongo, phiya ba ang bataimungni phaisingo aswk nahar glak, phiya ba je satai tongmani sawan. Chwng nugwi tongo naidi, kok wngkha chini sinimung. Kok bai chwng chini sinimung tangwi hinjak hwnkhe naidi. Chwng khoroksa borok bai khoroksa borok sruk bwkhani kokno sana bagwi simiya. Chini je uansukmung tongmani, naharmung tongmani abono sana bagwi simiya. Chini kok bai chini sinimung bahai khe wng. Chwng kwbangma khnao je tamnai, luku hukumu kerang kothoma khnalaio, phiya ba aro chini sinimung. Kerang kothoma kwrwi hinkhe chwng chini laibuma tamo saimanya. Tabuk o swkang kisa nukha, kwbangma koktwma thumnai rokni thani o khnakha. Tamnai Raima bai Saima je kerang kothoma sajagwi tongmani atha, tamnai a je chibuk je oro je tanjakmani, tanwi butharjakmani, a je chibuk mankhani salo, je holong mankhani salai ba nukha. Hwnkhe naidi, abo je bwswk jora twi kwbwi wngkha, abo to ulni kok. Tang hinkhe abo ang o jorao thangwi bo nuk tongwi ya. Bo tang hinkhe kerang kothoma to khukbai khugo sajagwi phai. Hwnkhe o kokno chwng kuchuk beremo twlangna hwnkhe, chwng sakni baithangni kokno chwng sak baithangno borom ma rwnai. Ang sak baithang ani kokno borom riya hwnkhe bui sabo rwnai ba nini kokno. Tei kaisa naidi kokni tei kaisa gwrwng, omo hai gwrwng chini gana gini o je tongnai kokrok. Tongmung sanai kwbang hwnkhe, o je sanai kisa rokno monogwi himna naio borok. Chini gana o saboni kok tong ba, wanjwi tongo. Borok tamo khlai, chwng muchung thun, eba borok muchung thun, muchung ya thun. Abo kokni gwrwng se omo hai. Je kok sanai kwbang, o kokno twrwk twrwk khai je kok saya, je kok kisa sanai borok kom. Abo hai rokno hwnkhe borok monogwi sibio. English naidi, je English kok je tongmani, bo hayung gwnangwi tangwi pirjak tong ba. Ang gosi naharkha bo ang bono sana nango. Tei khoroksa bo gosi naharkha, chwng jotono bono gosi naharkha tamo je abo o hayungo joto borokni bagwi kwrwng lainani kaisa lama wng thangkha. Hwnkhe chini oro gana o tongnai hwnkhe tamo Bengali eba Bangla kok wanjwi. Ha? Chwng muchung ya, chwng buino swrwngna muchung ya. Phiya ba tamo wngkha jorani phero chini bubagra nukhungo tamnai, saimanya bwswk jora twi kwbwi wngwi mano. Ha, bubagra nukhungo kok wanjwino se bubagra nukhungni kok hinwi swnamjak kha jora kaisa o. Hwnkhe aboni bagwi tamo kha o Kokborok twrwk twrwk khai tamo wngkha sajak ya phaising thangnani lama wng tongmani. Phiya ba Kokborok thwi liya. Tei thwi glak amo puitu rok bwkhao. Ani bwkhao puitu tongo. Kwbangma kebengnai rok kebeng kha. Phiya ba kebengnai rok kwmai thang bai kha. Kokborok kwmai kho tini swk jora tei. Tak bo kebengwi tongo kwbangma borok. Ei Kokborok to atwi si ang tini bo kwbangma khwnai bai kha, hai phano sana to kwbangma sana muchungo. Phiya ba nwng je thaio tongo, a thaini nini bwswk jora tei phan, abo manai. Chwng muchungo kwbangma jaga no phatsa khe sanani phiya ba sawi bo maya. Yakung yak khajagwi tongmani bagwi. Kai hai phano aswk kwbang kok saglak, jotono hai hai teisa ani bwkhak tei khani hamjakma tei chibai yapharo. Tei sir songno bo paiphlai hambai ma yapharo. Tini omo hai salo hayung gwnangwi mani kokni salo omo hai khe chini kokno bahai khe borom rwui man. Abono uansugwi no Kokborok srai srai khe sana bagwi je yapri seka abo joto tamnai laibuma o swijak thangnai. Ang je saimano jora tei Kokborok tei Hukumu Mission o yapri no puila sekha hinwi uansugo. Hwnkhe aboni loge loge chini tei gana kuni tei kaisa motha Jorani Khorang hinwi tongo, borok bo palai tonglaio. Hwnkhe abo chini bagwi kaham achievement hinwi mano ang, ang poito khlaio. Hwnkhe aswk sawi no ani thaisa thaini je kok samani orono mwthaka, jotono thaisa hainai hambai. Belai hambai bono. Chwng je yapri chamani srai srai Kokborok samani sal hinwi Kokborok hukumuni, Hukumu Mission ni luaji bai tini je oro songchajak kha, ani nogo songchajago. Chwng tini chikon the khlai songcha phano. Oro simi chwng kokbiti chini hai Tiprasa de Tripura haste kwrwngwi chini joto Kokborok hamjaknai takhuk bukhukno chwng i koktwma eba kokbiti yaphna muchungo je tabuk chwng taklaini simi chwng je i je yapri chwng sena chengkha, je kaisa obo kaisa chobano srai srai Kokborok samani salo kaisa chobano, o chobano chwng bwskango twlangwi ma thangnai. Hwnkhe i choba wngkha Kokborokno mwthang tongnani, Kokborokno tei hamchainani, Kokborokno je komor ya khlai tongnani, tei kunu Kokborok hano Mugli Kokborok hai, Kok Wanjwi hai, Hindi kok hai, jekunu Indian jekunu hai language haibo kok hai, i hayung saka thangwi tongnani, kokno mwthang tongnani, oboni kaisa swmaini sal wngkha, srai srai Kokborok samani sal. Tani hinkhe chwng tabukni sal chwng tamo ta nukjak tong. Kokborogo kwbangma buini kok habwi tongo. Hai, kok jekhe mungsa phano sa Ingraji phano Hindi, kok wanjwi phano jekhe srai srai to o jaga kwbangma kok hai haphaio. Kok hai o jaga se. Je jeta chini kokthaio tongo, chini Kokborokni kokthaio tongo, Kokborokni khutrugo tongo. O kokthaino chwng salaiyaui buini kokthai naiwi je kokthai tongo obono chwng kisa oro jaga thepai rio. Obo khe chwng kwbangma chini kokthai rok kwmai tongo, oborokno mwthangna bagwi, karon ono mwthang bai hwnkhe chini kok salsa belai khlai obo buini kok bai koboljagwi obo kwmai thangnai. Hwnkhe obo kaisa kirima singsa wngwi tongkha chini Kokborokni bagwi. Oboni bagwi chini borok sicharni bagwino tini i duajima, hwnkhe khakhlai khali simi joto rungnok rogo, joto kami amchai rogo obono songchajaknai, chini borok rok obono palainai, tei srai srai Kokborokni panda hwnkhe kaisa obo je songchamani kok commission bai je obo chini luajima je songchakha, obo kaisa choba wngwi kasanai Kokborokno mwthangna bagwi. Tini no puila bisi palai thani o, obo hai kunu kaisa laibuma swijak, srai srai Kokborok kokthai bai kunu kaisa swrwngmung bijap rok khulukjak ba swijagwi da tong? Na, Kokborok Hukumu Mission to bijap swiwi tongo. Hwnkhe naidi do, chwng i Kokborok Hukumu Mission tamo tamo khlaikha khe, abo tamo tamo khlai phaikha, abo kaisa laibuma kolokma sana thangkhe tabuk kwbangma kok tongo. Hwnkhe tini je chini hatibarni bumung, talni bumung, molni bumung, oborok joto oi Kok Hukumu Mission no teisa tamo obono teisa je pogwi tongmani, teisa obono teisa kiphilwi twi phaikha teisa. Tini chwng radio rogo, TV rogo nai je Kokborokni je program oro naikhe nwng srai srai borokno talni bumung, molni bumung, hatibarni bumung tini salai laio. Hwnkhe abo Kokborok Hukumu Mission no chengsamani hwnkhe tamo je tring obo Kokborok Hukumu Mission no kaisa contribution, hwnkhe lekhamari chwng tini billion, trillion joto lekha mano. Hwnkhe chwng tini chwng je sakai tabuk swkango khe chwng raijo raijo sal tongsa sal salaiya. Tabuk khe chwng haste ni salaio. Haste, ekano nini oi je up to sub division level, kami amchoi ni thangwi hangkor hin samani, obo joto chini Kokborok bai Kokborok Hukumu Mission no o kokthai rokno jeta tongo, obono chwng kisa kiphilwi twi phika, kokmung ni simi jeta kwrwi obono chwng kisa swnam phika, hwnkhe obo twi khlai chwng tabuk chini Kokborok no teisa teisa chwng kuchuk biram tana bagwi chwng saktarwi tonglai, yapri sewi tonglai. Tini no salo hayungni borok rok tamo kok kwcharnai wngno? Kok kwchar abono je Kokborok kha belai khe kok, tamo kok khwnathok kok. Jari hayung saka joto chai chini Kokborok thani, Kokborok sanai rok thani belai khe kutui kuk, kaham kuk. Mani abuk ta hino kutui kok kha i Kokborok. I Kokborok no chwng joto no kwthalaiwi chini kok saimani bisingtwi, chini swimungni bisingtwi khlai i Kokborok chwng mwthangwi ma darinai, teibo motom ma khlainai, teibo ma barinai, teibo kuchuk beremo nangwi ma thangnai. Tini university jotoi wngkha, teibo tabuk tini PhD, jotoi tini PhD semano, khoroksa PhD ongkha, abo tei teibo research ni bereng bo kwtal kwtal tamo dogalam phiyokjaknai.